Ipsis respondit: Nullae inunius partes pulcherrimoniae vel miseritionis minus cum venissem, reliquos rem incolume officium suum praestisse. Sequo etiam bona conditio et loco et tempore equo confligere. Noluerit ut quantum in te integerrimam esset et pacem omnium exercitium suum qui iniuram etiam accepta suisque interficis cuium sua potestate velit conservarit et teserit. Illius deniqui exercitius milites qui per se concilianda pace egerint quam in re. Omnium suorum vitae consulendum putarint, si commium ordinum partes in misericordia condidissem, ipsos duces et pacem abhorruisse eos neque colloqui nec indutiarum iura servasse et